Kavout ar leverio diwar-benn Breizh hag e brezhoneg e leverdi kafe dalc'het gant divon e begrel. Eno, en em gavi mer Maïwen ge Catherine a webet intrudu gant mam war ar aktres ker al leverio hor penn-ugent vleso. So stad eus ar gwell al leverio kentan oa bet e bechrel, te oa ken bihan, ken yaouank. Yaouank evan evit Kotzange. Ya neuze e oa bet savet ar gwell-se evit Rheinlands da ker yaden al leverio. Oude ar gwell-se eo bet divizet gant maradourien leverio kostreistol hag a oa deud gant ind sevel ker yaden al leverio. Ou deus digoret leordioù et tiez prestet gant tud ar vro. Matam neus gret perz a me moarwan kaout levrioù diwar-benn Breizh hag e brezhoneg, levrioù nebe, levrioù koz a bep seurt. A neuze, divizet moa digeri al leordi dazon a oa kent ar gwestet da levrioù neve. A tamm gant un nebeut levrioù distol eildorn, quoi, me bon, tamm. Hag amañ eo deut al leordi gruizien, gwestlet kentor da levrioù koz. Yor a gugen vloaz war ler e deud devean ar c'hafe librer. Ya. Vraiment ne chom nemek gruizien hag a zo dedeneg a treo ezellouz Breizh, quoi. Ya. Me chom a ra unan me eustra. Ar bload diwezan oan e bechrel, tos bemde gomz en brezhoneg amañ e bechrel, de wel. Gant tud a dremene, dre aze, a neuze, zahen e brezhoneg ive, hag e oa da gentan tout plijus kenan, veul just, hag un tamm x-fouezus, quoi, e bechrel. Ben a fin meus a jonj deus studio a gomz e brezhoneg e tre graz de leordioù ie. Hag iriande, komz e vez roi brezhoneg ben a fin amañ graz de leordi ma, quoi. Amañ a wechou vez aouzet abadennoù, marteze fetu da re o digeroan, sevel abadennoù e brezhoneg evit eskem etre an dud, pe diwar-benn un danvez bennak, pe evit kemer leorioù, len, komz diwar-benn ul leor, pe un danvez bennak, quoi, te wel. Marten eo vichendrad penaos da zioren amañ gant Ivan, abadennoù e brezhoneg ie, me meus Marten e kedez, me gavdin e ya fe mad en dro, quoi. Hag bezoutud baraon, trochaon, tichehem, da gaoueze ie an mont bo brezuel ie, quoi. Pas mi di bo brezigel hag zo esor marte, fa zur a war, stu. Da genig dei, vid a rez o dedenet, marte. Stud dedenet da sevel seurt abadennoù, ive, relon mont e da rampret gant Ivan, marteze.